تشکر بسیار زیاد. برگزاری نوروز نزد کابلیان به عنوان نماد آفرینش دوباره طبیعت، مژده شکوفا و باران، جشن تکاپو و کار، پیام‌آور
مهر و همدلی رویدادی شادی آفرین و شورانگیز بود و هست. در کابل نوروز به عنوان جشن بهار نمادی از فرهنگ پایه بومی توسط پیر و برنا با مراسم و آداب نوروزی برگزار میشد و میشود. شهر کهنه کابل قلب تپنده کابلستان پیشینه 3500 ساله دارد و در دامنه‌های کوه شیردروازه، آسمایی و کاسه برج در دو طرف دریای کابل از باختر به سوی خاور افتاده است. پیوند انسان با طبیعت رمز پایداری و راز ماندگاری نوروز است که از آن به نام فلسفه وجودی نوروز یاد می کنند. انسان با پایان یافتن شبهای سرد و دلگیر زمستان و آمدن بهار زنگارهای کهنه را از قلب و اندیشه برمی کند و با حرکت نمادین خانه تکانی با طبیعت همگام می شود و این پیوند در شعر و ادبیات سرزمین ما بازتابی گسترده دارد. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در صحن چمن روی دلفروز خوش است. از دی که گذشت هرچی گویی خوش نیست، خوش باش و زدی مگو که امروز خوش است. متن از نجیب کاویانی عزیز هست و حالا تنها کابل را گفته، بعدا بخشانی عزیز و شهرهای دیگر حتما میپردازن. فعلا از آقای احمد ولی و خانم لیلا ما سدید از برگزار کننده های برنامه خواهش میکنم تشریف بیارن و صحبت آغازین رو شروع کنن. دوستان عزیز خوش آمدین به میله جشن باستانی نوروز. ساعتم قید کردی خوب است، ما هم کوتاه صحبت میکنم. سال نو به تمام دوستان و عزیزان تبریک میگم و خوشحال هستم که امروز در جمع ما هستیم و از جشن باستانی نوروز پذیرایی میکنیم و شما را خوش آمدید میگم. از راه دور آمدیم و همچنان من امروز احساس میکنم که با وجود تمام ممنوعیت در افغانستان، اما امروز باز هم بوی نوروز، بوی سبزه ها و گلای لاله نوروزی که شما اینجا میبینین واقعا خوشایند است. من فقط تشکری میکنم از تمام کسایی که در ترتیب و تنظیم برنامه ما را کمک کردن، حمایت کردن و بالاخره این گروه بود که ما تانستیم برنامه نوروز راه اندازی بکنیم و با همکاری و بدون همکاری شما یعنی ممکن نبود. بازم تشکر و خوش آمدین. جشن باستانی نوروز، آیین نوروزی امروزه به یک مناسبت بین المللی تبدیل شده و مجمع عمومی سازمان ملل متحد در سال 2010 21 مارچ را که مطابق است به اول عمل به رسمیت شناخته و همچنان این را به عنوان روز جهانی نوروز و همچنان به عنوان میراث فرهنگی و معنوی بشری در سازمان آموزشی علمی و فرهنگی ملل متحد یا یونسکو به ثبت رسانده که خوشبختانه این جای بسیار خوشی هست و ما فکر میکنم که میتونه برای ما یک موفقیت نشان بده به جشن نوروز. با وجود از این ستیزجویان با نوروز پیشینه تاریخی و طولانی داره و افراد و گروه های فرهنگی و همچنان فرهنگ ستیز نظیر طالبان همواره با مناسبت خوشایین به صورت آشکار اعلام خصومت کردند و دشمنی کردند و بالاخره مانع جشن باستانی شدند. هرچند برنامه نوروزی هست اما باید مواردی که اتفاق افتاد نباید دیگه از خود سانسور بکنیم و باید گفته شود و همه میدانیم که این جشن بیشتر از 3000 سال تاریخ داره یا قدمت داره. به او دلیل خوب است که ما این نسل نیاکان خود داشته باشیم و به هر شکلش ما او را پذیرایی بکنیم و یعنی میتونیم بگیم که بیشتر از 300 میلیون نفر یا شهروند در جهان
این جشن باستانی نوروز تجلیل میکنن. به این دلیل ما فکر میکنم بجا هست که در مقابل کسایی که فرمان لغو یا بالاخره ممنوعیت یا حرام منع میکنن استادگی بکنیم. باز هم نوروز باستان چون با طبیعت، با روز بهار و پیدایش دوباره طبیعت آغاز میشه، به اون دلیل من شما را خوش آمدید میگم و تبریکی عرض میکنم و بیشتر از این صحبت نمی کنم. فقط یک دو کلمه به فرانسوی میخوایم چون یکی دو دوستایی که اینجا هستن ولی جان انگلیسی صحبت میکنم و من میخوایم فقط بگویم که bienvenue dans notre partie Nowruz. Nouvel An chez nous c'est très très important comme nouvelle année ici. Malheureusement maintenant en Afghanistan on n'a pas le droit de célébrer ce jour à cause des talibans. Ils ont dit c'est interdit au haram. Je pense que vous avez connu. Et pour ça qu'on a célébré ça parce qu'en 2010 United Nations elle a accepté 7 jours comme UNESCO aussi la journée traditionnelle pour plus ou moins 30 millions. Je ne sais pas si c'est un peu mal compris qu'elles sont célébrées partout les Nouvel An. Pour ça, je vous redis merci pour bienvenue aujourd'hui. Et maintenant, mon français est un peu mélangé avec mon farsi. Désolé pour ça. Et aussi, merci pour venir ici. Thank you very much, dear friends, dear guests. I think it's a great occasion to meet a lot of people, to see a lot of people who love culture actually here today under one floor. I'm not going to talk about Nowroz because we have someone who will come and who will tell to the people who don't know Nowroz or who might know little about Nowroz. I know some people in the hall, and we invited you especially for that to let you see a bit of the Nowroz celebration. But what I'm going to talk about is to talk about why did we organize, who are here today, so that you know each other, and it's also important that that who supported us in this and why we should continue doing this. First of all, this event is organized by several organizations that you have seen in the invitation, their name, their logos, and the principal organization who is organizing this in Brussels is NADU. NADU is the network of Afghan diaspora organizations in Europe. The focus of NADU's work is to link and to bridge diasporas from different European countries and help them get represented in Brussels. So we are not an umbrella organization, but what we are doing, we are trying to make capacity and to enable other organizations to have a presence here in Brussels at the European level. So that's what NADU is trying to do. And we are also organizing many cultural events, that tries to show a positive image of Afghanistan, because we often see about the war, about the conflicts, about the Taliban and a lot of other stuff. But what NADU is trying to do is to show the positive image. But it's also, we are not only focused about Afghanistan, we're focused a bit more broader, Central Asia, and all the region that celebrates different, or we share different culture. For example, today we have people from whole Central Asia, and I'm really happy to see people from Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, and all these stands are here today, and I'm really happy to see that. And we have people from Europe who came here and to hear a bit about Nowroz. As the representative of NADU, I would like to thank people who helped us financially organizing this event.
because without the financial support of different organizations, it wouldn't have been possible to organize this. We have the Afghan community based in Europe that they helped us a lot financially. Supermarkets in Antwerp, cultural people who are supporting culture. You will see their banners and their things around the hall, and we are really happy. We're really actually proud that our people, they really value culture, and they really come and they really support us, and without even asking them that we need money or we need your help, they came together to help us. And besides that, we would like to thank the UNHCR, because the UNHCR also financed a part of this thing, and the organizations that they are hosting the place, the venue, and also it's the other organization that supported us is Missing Children Europe. They had a project that Paula and I are working on the project. It's an app. The name of the app is called Minila, and Minila is an app that helps unaccompanied minor refugees to navigate, to find support, to get support in case they need help. Now, which other organizations? We have a lot of organizations actually. ICRE is the European Council for Refugees and Asylum. Richard John is not yet here, but they will come. I think some colleagues are from ICRE here, and they helped us to organize this. Now, I know that SEPS also did some contribution by facilitating some stuff, but you're not aware of that, so... That's good. That's secret, huh? Why you discuss Yeah. Yeah, thank you very much. And I just want to conclude by the importance of having this sort of events. It's because we should come together as people, as cultural lovers, as those who are fighting and working for humanity and for a better future in Afghanistan, outside Afghanistan, and all of that. Because we know that the Taliban and the current regime in Afghanistan is trying to oppress people, trying to restrict everything and try to ban everything. And then it's the duty of us as the diaspora and as the people outside living to promote our culture and to make them feel embarrassed about their restriction, and to make them get irritated that why they are banning something, and then it comes up even stronger, and it comes up even thing. And she is saying that I have 30 seconds, so that's the importance of Nowruz event. Thank you very much, very welcome, and we will also welcome in our future events. چون ابر به نوروز رخ لاله بشست، برخیز و به جام باده کن عزم درست، که این سبزه که امروز تماشاگه توست، فردا همه از خاک تو برخواهد رست. دوستان عزیز، یک نوتیس تدارکاتی هم بگم که برنامه ما به مناسبت اینکه ماه رمضان هست فعلا نوشیدنی و چیزی را فراهم نکردیم. برنامه برای 1.5 ساعت دیگه ادامه پیدا میکنه و مطابق با وقت افطار برنامه را ختم میکنیم و افطاری و غذای شام در نظر گرفته شده. Just a logistic note that we didn't provide drinks or snacks because it's Ramadan now, and the program will run for 1.5 hours now, and afterwards we will have the iftar and the dinner together at 7 o'clock. فعلا از آقای طاهر قادری، سفیر افغانستان در پولند و مسئول نهاد مرکز صلح و دموکراسی افغانستان دعوت میکنم که پیام آغازین خود ارائه بکنم. تایمر نمان شکوفشان، چون من پیش از اینکه خود تایمر بودی وقت خود جور کردم. به نام خدا و درود خدمت تمامی دوستایی که اینجا هستن و البته به خاطر مشکلاتی که اخیراً اتفاق افتاد یک تعداد از دوستای زیاد آواره شدن که خوشحال هستم شب یک تعداد از دوستا را در این جمع می‌بینم. خیلی سخت هم هست که در حضور داشت شعرا و فرهنگی آدم شعر بخونه، ولی یک شعر از مولانا را می‌خوایم در مورد نوروز بخوانم. اندر دل من مها دل افروز توی، یاران هستند و لیک دلسوز توی، شادند جهانیان به نوروز و به عید،
عید من و نوروز من امروز توی. خوشحال هستم که در چنین مناسبت فرخنده امروز در همچین یک جمع بسیار زیاد صمیمی در میان دوستا و همکارای خود قرار دارم و در واقع جشن جمشیدی نوروز و تمامی دوستا و بزرگ خجسته عرض میکنم. نوروز پارسال و امسال متاسفانه فرصت بودن در افغانستان و رفتن و زیارت سخی که اتفاقا من هم از مزار شریف هستم و جشن میله گل سرخ هم متاسفانه این فرصت از ما گرفت، ولی شاید به این دلیلم یکی از دوستان میگن شعر از شادروان خلیل الله خلیلی که میگه گوید به نوروز که امسال نیاید، شاید این بیشتر صدق میکنه به می وضعیتی که جریان داره. ولی واقعا هم یک چیز دیگه هم هست. جغرافیای نوروز به اندازه وسیع و بزرگ هست که هیچ کسی او در هیچ شرایط نمیتونه او را از مردم و از این جغرافیا بگیره. بنابراین همین 2 سالی که طالبان مانع بزرگداشت نوروز شدن، مردم اما جدیتر و در واقع با ایمان سرخ رنگ در آرامش غمگین شهرهای مجروح نوروز را گرمتر و شادتر تجلیل کردند و اتفاقا این 3مین نوروز است که من خودم هستم. در وارسا یک جشن داشتیم، بعد در لندن داشتیم و امروز هم در اینجا من حضور دارم در خدمت شما. چون نوروز البته خب نوروز قرن هاست که جشن گرفته میشه و در واقع جشن است که با بقیه جشن ها فخر میفروشه. بنابراین این قرارداد مصنوعی اجتماعی و یک جشن تحمیلی سیاسی نیست که کسی بتونه به این سادگی از ما بگیره یا به ایش ضرر برسانه. نوروز جشن جهان است و روز شادمانی زمین و آفتاب و آسمان و جشن شکفتنها و شور زدنها و نغمه سرایی‌هایی که دوستا چند روز پیش بخوندن. بنابراین هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز. اگر شکوفشان اجازه باشه 2 کلمه من به دوستایی که انگلیسی زبان هستن خوش آمدید بگویم. Because she's really restricting the time, so I just want to take 2 minutes to welcome all the audience here. In fact, I'm speaking on my behalf and also Afghanistan Center for Peace and Democracy, which is a partner for this program. This is my 3rd actually celebration. I celebrated in Warsaw and then in London, and today I'm here. So this shows that Nowruz, despite the restrictions, that over the history, when you look at the history, it has survived the Islamic conquest of Persia in the 7th century. It survived the decline of Zoroastrianism. And now what is happening in Afghanistan, the Taliban banning, unfortunately, people from celebrating. So this shows that they cannot stop this historical heritage and they cannot ban people, because now Nowruz is not only celebrated in the region, but this is celebrated across the world and has been actually transferred, from generations to generations. So at the end, I would like to end it by one poem of Maulana, a 13th century Persian poet and Sufi mystic, and I'm very honored and proud to come from his birthplace. So we both come from the same city, but of course I'm not a poet. So at the beginning I read a Persian poet, which this is the meaning, and this is specifically written by Maulana about Nowruz. In my heart you are the mirthful ray, you are the caring, though my companions day. Happy is the world with the Nowruz and with the Eid. You are both my Eid and my Nowruz today. Thank you so much. تاریخ شما شرح برانداختن ماست، این کهنه کتابی است که جلدش کفن ماست. ای آن که به آیین جمع خورده گرفتی، نوروز همان پاسخ دندان شکن ماست. ما زنده برانیم که آرام نگیریم، این آیه کوتاه تمام سخن ماست. از جناب آفران بدخشانی، پژوهشگر و مسئول نهاد گلگمش خواهش میکنم تا دست کنم.
چند ساعت وقت دارم؟ همین تایمر که میمونه همه چیز یاد آدم میره. خلاص شده دیگه. داشتاری سر تامزانیات 2 دقیقه وقت داد. مدام اگر از زیاد صحبت کنیم ما. سلام و درود خدمت همتون. نوروز و رمضان پیروز. از من خواستم که برای هم نوانی که فارسی زبان نیستن چیزی برای نوروز بگم کوتاه. به هر حال نوروز همتون پیروز باشه و امیدوار هستم امسال پایان بدبختی و دربدری و آوارگی و فصل برگشتن دوباره به سرزمین آبایی و اجدادی من باشه، با اینکه وطن آنجاست خازاری نباشد میگن و کسی را با کسی کاری نباشد، اما با آن همین پیوند عجیب و غریب و غیر قابل تحلیلی که چرا با یک مشت خاک در یک گوشه از این جان و دل بسته و یک قدر در ما تحول ایجاد میکنه و در بدرمون میکنه نبودن در کنارش. و این همه دوباره هستم که این آغاز این فصل پایان این هجران و این دربدری باشه و بتونیم که این آیین را با شکوهی بیشتر در سرزمین آبایی و اجدادیمون و با رسم و رسوم سنتی خودمون بتونیم تجربه کنیم. حالا من دیگه برمیگردم به زبان انگلیسی و از موقع پایانی که و دوستانی که فارسی هنوز نمیفهمند چند کلمه درباره نوروز و نوروز داشتم. Dear guests, welcome to this celebration, and to me the task was assigned to tell you briefly about Nowruz and its importance in not only the Persian culture but in the Persianate and the entire region. As Mr. Khadri earlier told, it's not just a celebration in itself, and this is one of the most vibrant Zoroastrian traditions. And as we know, before the Arabic expansion, before the arrival of Islam in the region, all the Zoroastrian festivities are organized around nature and the birth of nature and the planting of trees and all those things, and then yielding the harvest, and all celebrations were nature related. But then with the expansion of the Arabs, with the Arabic expansion, with the rise of Islam, two things become the cornerstone of the Persian identity. One of them is the language, the Persian language, which was forbidden for 200 years. And in those 200 years, we have only 21 recorded sentences of Persian. And then the rest, if they caught someone speaking Persian or writing Persian, then the Arabs would have cut his tongue or her tongue. And so the libraries were all burned out, and for 200 years, and especially when they conquered the region where is now Afghanistan for 6 months, the hammams were not allowed to use wood to warm water. It was compulsory to them to burn books. So the entire libraries and everything then got lost, and the language was forbidden. And then someone rises by the name of Firdausi, and before him many other poets who had endeavored to write the Book of Kings, and due to different reasons and they cannot accomplish, but then Firdausi comes, and in 30 years he writes a book that is called the Book of Kings, which then becomes the backbone of the Persian language and identity. And as a reaction to the Arabic chauvinism, Nowruz and everything that was related to the Persian identity became one of the most important symbols of the Persian identity. And by Persian, then I do not mean specifically some ethnic identity. I mean, there is an historical ethnic Persian group which are then called the Tajiks, but then the Persian identity is more of a cultural identity that belongs to actually anyone who has contributed and speaks the language, and who speaks the language of Persian, then you can call them like a Persian or a Persianate. So it doesn't really relate to one ethnic group or a specific people in the region, but it's something that is widely celebrated in different stages of the history, from, let's say, the current Iran to Central Asia and to India for 500 years, and etc., etc. So what makes a Nowruz even now in this darkest times in Afghanistan, but also in Iran, with everything that is going on, and with the rise of another darkness that is called nationalism, and then we got divided in different regions, and some of us are called Afghans, and the other ones are called Kazakhs, and the other ones called Turks and Uzbeks, and etc., etc. While for thousands of years, for hundreds of years, we have been sharing this identity, and we have been celebrating this language, and we have written poetry in this language. The Turks have contributed. The Book of Kings is written in the Turkic court of the Ghaznavid, and
many Uzbek poets have contributed and have considered this language as the language of their own, as their language of their state language, or city language, or whatever you call it. So Nowruz is not just a celebration. It just, like the language itself, is a very big part and a very important part of our identity, but also a very important part of our struggle against oppression and against this neglecting policies that has been dominating the region for so many years. So with celebrating Nowruz, we are partaking actually in this very historic and long battle for our identity, reclaiming our identity, what is then truly ours, and what has been binding in this region for so many years. And exactly from the moment that the Persian language identity was not the shared language of the region, then we have been fighting one another, and we have been oppressing one another. We have been having difficulties actually to survive, and so that binding element of the Persian identity and language, which makes Nowruz so beautiful and so worth celebrating to, and luckily now to the entire world, as it is now one of the heritage of, as like a human heritage, which is now widely celebrated across the globe. So once again, there are so many things. Later, wearing Samanak, which is then a sweet dish that women start singing in the beginning of the night, and across the Persian world, across the Persian world, and Central Asian countries, it's made differently, it's celebrated differently. But in Afghanistan, in North Afghanistan, and in Tajikistan, and in certain parts of Uzbekistan, the women gather in the night, and they make fire, and they put on big pans, and they start playing the drum-like daf, and they start singing, out of their hearts. Wherever they wish, they sing around the fire. And in Badakhshan, where I was born, is the custom that very early in the morning, then the young man, they go to the mountains and pick wild tulips. And there is one particular tulip that's called Siyavush, which goes back to another mythology, that when Siyavush was killed by Afrasiab, and just one drop of his blood fall on the ground, and out of that blood rose the Siyavush. And then we pick, this is the wild tulip, we pick the tulip and we come back and we give it to our mothers and to our sisters, and when we hand that over, they give us a spoon of this sweet dish. And then the idea is for the rest of the year, then we will be receiving like only sweet things, and life will get sweet, and etc. So there are many traditions, and some of them, luckily, I heard they have cooked and they have managed, and we will be testing them later on. So I wish you, like the clock is ticking, I wish you a happy Nowruz, and enjoy the celebration. And thank you once again for coming. وقت پیروز که با ما به خصومت می بود، بامداد از در من سال کنان باز آمد. دوست باز آمد و دشمن به مصیبت بنشست. باد نوروز علی رغم خزان باز آمد. مژدگانی به دی نفس که سختی بگذشت، دلگرانی مکنی جسم که جان باز آمد. حالا از خانم ملکه جرابیگوار دعوت میکنم تا تشریف بیارن و در مورد نوروز و سرودی که دارن اجرا بکنن. تشکر. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد. بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. مرغان چمن چون لبی کردن پرواز. مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. نزدیکتر. نوروز ایده است که عموما مقصد اساسی نوروز به هم دیگر مهر تحفه کردن، درباره عشق خود
سخن کردن و عموما هر یک شخص را به حد امکان خوشبخت ساختن. و به همه شما عزیزان من درود و پیام تاجیکستان عزیز را به شما خواهران شیرین دادرکان قندم میرسانم. چه خوش است که در این روزها ما از 14 ما نوروز را سر کردیم در گند و شکر خدا که هر روز در یک جلسه ما با مردمان زیبا و عزیز و شیرین هم صحبت میشویم و این یک خوشی است، این یک خوشبختی است. من فکر کردم که درباره تاریخ نوروز که بسیار هم من دکتر فرهنگ که هستم درخواستم درباره نوروز چقدر به شما نقل کنم، لیکن در اینجا بسیار نقل‌های زیبا شنیدم و به فکرم تکرار کردن شرط ندارد. روز در تاجیکستان یک بحری هست به نام اسمش قیرقوم. روز در روزهای نوروزی من همیشه وقتی نشسته بود، پس از آن من خیلی یک خسته بودم و خواستم که در ساحل بحر برآمده یگان کس دیدن نمیخواستم، میخواستم در ساحل بحر نشینم با فکر و خیال خودم با اندیشه های خودم با بحر بیکنار در پیش نظرم من همینقدر کلام در بالای آب ایستاده است، میگوی که حاضر میغلطد میرود به تگ آب. در همین لحظه یک خیلی جلوه مهتاب در بالای آب نگریست، چنان یک حالت خوشی شد. بعد یکی میبینم در بالای در آسمان سیمای دیده، سیمای عزیز و زیبا رو دیده. باور کنید یک لرزه گرفت تمام وجود من، دلم تمام وجودم پر از مهر گشت. و پس از اون در آمدگار گویم که تمام زندگی من دیگر شد. من عزیزم رو دیدم، در آسمانی صاف دیدم. و در همون لحظه ها خیلی که یک چند مصرع یکی تصادفاً پیدا شد و اون مصرع ها رو با یک آهنگ خیلی مشهور پیوستم، یک سرود عجیبی شد. حاضر با اجازه شما اون سرود رو عزیزی دل و جانم بخشیدم و شما میبخشم. در ساحل قیرقو در آغوش سنگ و قوم چی خوشن راسایی تو، ناز و رازی سازی تو. گفتی که نوروز آید گل و سنبله برآید، در سکوتی نیمه شب ها به یاد آر این لحظه ها. گفتم که نوروز آمد گل و سنبله برآمد، بار دیگر به یاد آر
عشق دیرینی خود را بیای جان من ای نازنین دیلم بیا با پای رقم با ساحلی کم قم. خوشبخت باشید. هر روزتون نوروز بود، نوروزتون پیروز بود. زنده باشید. سپاس فراوان. و حالا از رامین مظهر عزیز دعوت میکنیم شاعر جوان که مجلس با یک شعر قشنگ گرمتر بکنند. سلام مکلگی، نوروزتان پیروز. از آنجایی که نوروز جشن عشق و ورزی است، چند تا غزل عاشقانه میخوانم. در روبروی من نشسته جای خالیت، در روبروی من نشسته جای خالیت، لب میگذارم روی لبهای خیالیت، دست به رویت میکشم، دست به بازویت، دست به رویت میکشم، دست به بازویت، دست به اسب سرکشم، آشفته حالیت. تو مثل ماهی نه، شبیه صبحگاهی نه، تشبیه ها بادا فدای بی‌مثالیت. تو مثل ماهی نه، شبیه صبحگاهی نه، تشبیه ها بادا فدای بی‌مثالیت. ای کاش میشد بوسه بر پای تو بگذارم، خوشبخت کفشت، خانت، گلهای قالیت. فرق من و تو، فرق بین آب و آتش چیست؟ کوچکترینش دانشت، اوضاع مالیت. خطی برایت می نویسم، پای تا سر عشق، در پای نامه می نویسم لاابالیت. دارم برایت شعر میخوانم، خاموش هستی، در روبروی من نشسته جای خالیت. آدم کنار یار خود خوشحال اگر می بود، پرواز ممکن بود، دستت بال اگر می بود. کل جهان مشغول ارسال سلاح هستند، کل جهان مشغول ارسال سلاح هستند. یک شاخه گل از خاطر ارسال اگر می بود، می آمدم به خواستگاری خانه‌ات روزی، می آمدم به خواستگاری خانه‌ات روزی. اوضاع دنیا اندکی نرمال اگر می بود، حد اقل آدم دو لقمه نان اگر می داشت، حد اقل بیرون از این گودال اگر می بود، ترس خودت را می توانستی بپوشانی. لبهای تو آسوده از تبخال اگر می بود، طور دیگر شاید به سوی عشق می دیدند، طور دیگر شاید به سوی عشق می دیدند. تعریفشان چیزی به جز انزال اگر می بود، بر جای ما که می تکیم از رنج آزادی، اردویشان در حال اضمحلال اگر می بود. با شاخه گل می توان جنگید با ملا، با شاخه گل می توان جنگید با ملا. آره، جهان یک فیلم موزیکال اگر می بود.